Kaliang jungi ki khot number jong para banyak kali kawai di para kasih dalam ni penremjur kan. Kita karma bawan nabar banwan tersiap dari jungi banwan no bansuan lehe ta. Yau para do para senam jungi bikin leben bikin syok bikin mai kambha namar bablai niat beda ka disiplin yem beda ka disiplin hari lejong yem julehe yem jule khrau Rengi susi pat beriau banabar jelawan beruan kemtrai ke cakadungi nak kalian dungi para dok para senam pemimuan. Wala kataru badu di makna ubar jelama punya taksi. Midang ai kan mengini yang niru. Wala kataru beli wan sambuar kemenen wan let tahu sa menen kemit. Beli malah keluar ingin saja kemni. Toh ya kasih dungi klaban kam. Kemudian saya nadu men met tan step kuno melakukan kam. Dayung la unur selesai. Kuno kasih dungi melakukan ya kasih bosok kasih dungi tahu itu. Kam yang itu yang kita soal kunta aipor betul. Kakubor kakub kajingtep pengiyo kaying ta ki nongsok ngilatep tang bahatu mentah nadu menen kajingjian radu ka mentah ki kulit ki melaban semik action. At least ra kidai ben semik action mentah ngila bani iya kadur kemat dongta. Dena mi berop ki pejbak ngi terang bani iya kadur dongta. Bau syo obatem bawan penuri ra ni radu ka mentah ngi miyo ara. Bumnangin siu sok mensiam nala dia. Kulit kini belek kan ke badan kam. Dari kulit kat baki dang lak ki elek ben compromise. Kenang utau dukar ungkiu nak kapor sekapor. Nak cakap jongi. Rengi kum para do para senam ngim kwa ya kata bangingin hari lejong ngin pendet. Ngin pendet ila dia ngin long dikiu ila dia. Rengi kwa kan hari lejong ngin long hi utau kupa jong keri kan. Wala ada ngiduk nang ngiruspa nang ngilong kat bang ngilong. Ngisas tangga siang bakas niru nginem dai ben ailat petken. Yau menderi. Penwan hakri jongi ben lek mai. Kamtam jadi sia kita har Punjabi le mde tang sisian abun sian ma hani hari jungi juan kan sian juan lekha watang sisian mde su tang sian wani bibir kicing kalau menia nakapor sa kapor ne baro ngimsem la pira ngimsem la perkara yenu inuru ngis perkara ang siman kilong umta bakmu kejingja kanere menta ngimsem la pai phangra menuru isu telitang kumne baknoi bakmai jakon bakmai jakpo tang kata he ikwa ya kahong Namar kejingja kum menen la banja pateng nakmat shu ndrengi pa ngi susngam namar ngim la le ngim don bor ngim don ka bangin kiu khman kade tangan ne gawai bangin long para driver kumne para ubadan ubak pa ubalong par ubak khnar usamlar ngide benia tur khman kade kan ni kesian kabah khadu do bangin di benia kendang naru tolong ya kai buruk baja menen namar msyam la pai khmar ramun la shukta ben meulun Nyimla li era kani ngi kwa ka hok jangi babelai utau khla ule adu ka topun kumsyam la phaidur nda jai ngi are naru na yeng ru sakandang naru na yeng ru sa kumma ja smukro la ta pe meu chani ru ngi ru ja sa ta pe meu de kumno ngi hari lo jong nim kumno nim singan kumno kan namar sikar chabo phai khla khar chabo phai khla wat chano kandong ru khla tingi nim kumno kan ni kamai si po ar po baro si ni katu ka jinglang yang iu tu siau kamai tang si minat lo lalang namar balai ka tin tli MP kam dei tin tli baro ka dei ka jing ka kli di mak ke kat bangim patio ya karai nak kulet kilayo ban kem ban tenju ya utau beriu ba dusman hani ka caka jongi bangi kamai mangi tengin empat hon ini iki bet ada sibet na so spang ning sadan ka meeting hani ada kia bet bingin yaki na rung ini yaki ada kat kum ka kuban nak kulit kan renga kerpat pat ngaya baro ki paradok prasnam kasih jungi ki badan lang hani baso bah benaya pra ini syong lang be hani ni telilang bet kawai bingin yan khenra bet ya kita ki banabar mah ki bawan le dusman hakri jungi tangata nakayong tangata namar la bun ka jingjang ni ngi sa bi haju si haju ngim kiu tu sia wan tang si snem la thau perthai ngi hari lo jong emla li ra balai ngi ngilong krong mai kum ne ben kenra ngi dei ben kenra ngi lagi kun kiti makna la sudah tang man bam hendrai bentai kum tai mu siang la ra sau san kali dan kali ngi kendai kum ni subala jong beriu katar jong khla bedai kasih jongi bon bala bedukar mentangan batai kan batai hapo PB kendrong gawai pegawai kedukan umar wari udah dukar umalek udah dukar kinang bala jongi kita kasih hirong dapat hikmat lah dia dapat ngai kat coba filek bini kata kita har sudah kita malek ngiki kasih ngilong nang bala